Nyob zoo kuv cov phooj ywg, kuv yog Zuag, hnub no kuv kaw kuv daim video no tim Ivy Wellness and Beauty Spa tuaj na, nws yog kuv ib lub clinic es kuv qhib nyob rau hauv Maplewood Mall. Ces no yog nej tuaj nrhiav kuv ne ces kuv nyob Maplewood Mall nyob xab ob na. Kuv lub hoob yog 2048C, nyob xab ob nyob hauv Maplewood Mall es tib lub mall es no Hmoob qhib lawv lub phev ib zam na, tab sis kuv ho nyob hauv nruab nrab lawm na, ok. Ces hnub no kuv ho muaj sij hawm kuv xav tuaj nrog nej tham me ntsis, tab sis ua ntej kuv qhia nej txog kuv lub machine no no ces no kuv xav ua tsaug tag nrho rau kuv cov phooj ywg thiab cov client es nej trust kuv thiab nej niaj hnub follow kuv na, es kuv ua tsaug rau nej os. Ces no kuv tab tom yuav tua laser na, ok. Kuv tua laser rau kab laus kab txoos thiab tua laser rau cov hiav es los ntawm lub hnub los hu ua sunspots los yog age spots na, ok. Ces tam sim no na kuv tab tom tso ob lub tsom qhov ob lub es no tiv thaiv qhov muag no na, ok. Ces rau tus customer los yog koj tuaj tua hiav los yog tuaj tua kab laus kab txoos ntawm kuv ces kuv muaj ib lub looj looj lub qhov muag no tiv thaiv koj lub qhov muag na, ok. Lub eye protector no tiv thaiv koj lub qhov muag, ces kuv coj ib lub rau kuv tiv thaiv kuv lub qhov muag thiab. Ces thaum kuv tiv thaiv qhov muag no tag ces kuv yuav tso ib co ultrasound gel na, cov gel no ces kuv muab tso ntawm koj lub ntsej muag ces yuav pab kom tsis txhob kub hnyiab na, ok. Kom kuv txhob burn koj lub ntsej muag thiab koj cov nqaij tawv na, ok. Ces kuv tso qhov no ces kuv tab tom yuav tua lub machine hu ua intense pulse light los yog IPL na. Ces lub machine no nws tua cov hiav dub dub es ib yam li yus tiv tshav ntuj tau ntau xyoo ces nws khub los rau ntawm yus cov nqaij tawv yus kov tsis laib na. Lub laser no ces nws pom cov dub dub ces nws nqus cov dub dub tawm los na, ok. Ces nws thaum es koj tua tag nrho ntawd no ces hmo ntawd ces nws haj yam dub os, rau qhov nws pom cov dub dub ces nws muab cov dub dub ntawd nqus tawm los ces nws ib ob hnub after kuv tua laser no ces nws haj yam dub lawm no ces nws mam li, koj ntxuav muag tej ces nws mam hle zuj zus. Tej tug ces nws yeej khub me ntsis os ces nws ua kub puab me ntsis ces nws mam li hle na. Ces lub laser no nws tua ntau yam na, nws tua cov bacteria es ib yam li koj yog koj muaj muaj pob nyob ntawm koj lub ntsej muag, thiab nws tua tau koj cov plaub hau na, ib yam li koj cov facial hair los yog koj cov plaub hau, cov hwj txwv na, nws tua tau koj cov hwj txwv tib si thiab na. Ces thaum tua tag li ntawd ces kuv muab nws so cov gel tawm. Ces thaum kuv so cov gel tawm no ces kuv mam li tua lub laser thib ob no. Lub laser thib ob no ces nws yog lub tua kab laus kab txoos. Ces thaum kuv qhia rau nej hais tias nws tua kab laus kab txoos no ces nws mean hais tias tua es kom koj ceeb laus na, tua koj cov kab laus kab txoos, nws help koj cov fine lines and wrinkles los yog cov me me es nws tseem yuav ua tuaj na ces kom nws tsis txhob ua tuaj tob tob. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias yog hais tias nej cov kab laus kab txoos twb ntau ntau es tob tob heev lawm nws tsis yog hais tias yuav kho tau kom cov ntawd nws ploj kiag na, ok. Qhia rau nej paub lub tua kab laus kab txoos no nws yog tua es no kom cov kab laus kab txoos es yuav muaj tom ntej no nws thiaj tsis tuaj los ntau ntau na los xaus nws yog lub tua ceeb laus. Thiab nws yog lub tua prevention, nws tua pab koj rau qhov nws help kom stimulate koj qhov collagen production, so nws pab kom koj cov collagen rov qab ua dua tshiab, cov thaum ua ces nws yog koj cov collagen lawm xwb os. Ces nws help kom koj txhob laus sai sai na mas, ok. Ces yog lub tua kab laus kab txoos na. Ho yog koj ho xav hais tias koj muaj kab laus kab txoos ntawm koj lub ntsej muag es koj xav kom nws ploj kiag no ces koj tau tuaj tua cov Botox tshuaj lawm na. Ces thaum koj tua Botox no ces nws thiaj li ua koj cov kab laus kab txoos ploj vim tias nws paralyze koj cov muscle ntawd no ces nws tsis txoos txoos heev lawm, ok. So qhov es kuv tua laser no qhia rau nej paub tseeb hais tias nws yog qhov prevention, nws yog ib qho collagen stimulation, nws cause micro injuries rau koj cov skin ces nws mam li ua pab ua ib co collagen ces nws help kom koj ceeb txhob laus sai sai na. Ces lub no yog lub tua kom yus lawm xyoo tuaj no ne yus tsis txhob laus sai sai ces yog tua laser ceeb laus na, ok. Thiab lub laser no ces nws help koj cov pores thiab nws help koj cov acne scars. Ces yog lub no, es no kuv qhia rau nej hais tias yog tua no ces nws yog tua li no na, ok. Ces cov laser no nws nkag mus rau hauv cov nqaij ces nws stimulate collagen production es pab rau yus, yus tsis txhob laus sai sai. Es kuv daim video los qhia txog laser li no xwb, yog hais tias koj ho ntshai tua laser thiab no los koj saib no tag kuv vam thiab cia siab tias koj tsis ntshai lawm. Es muaj lus dab tsi koj xav paub tshaj ces hu qhia kuv, kuv yog Zuag.